السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله نخدم معكم لي مانيب ديال التي بي دي شيمي ديسكريبتيف. 3 مانيب هما qui consiste المانيب الاولى dosage d'un mélange de barium et de fer ferrique، المانيب الثانية dosage du calcium dans l'eau d'alimentation، المانيب الثالثة analyse du sel de mort FeSO4 NH4 SO4 XH2O et détermination de son taux de cristallisation. اول حاجه نخدم معاكم l'organigramme ديال المانيب الاولى اللي هي dosage d'un mélange de barium et de fer ferrique. اول حاجه كنشوف في لا مانيب، اول حاجه شنو هي هو لو برينسيپ ديال هاد لا مانيب. شنو هو الهدف من هاد لا مانيب؟ لو برينسيپ شنو هو؟ le barium est déterminé gravimétriquement sous forme de BaSO4. Le principe de dosage gravimétriquement est donné en annexe. كما في البوليكوب اول حاجه كناخذوا لا سوليسيون S0 شنو هي من لا بوريت. Le mélange à analyser sous forme d'oxyde mixte de barium et de fer. يعني S0 هي واحد الميلونج من l'oxyde mixte de barium et de fer، يعني فيها Ba2+, SO4- و Fe2+. كناخدوها من لا بوريت، هذه كتسمى لا سوليسيون S0. On prend 20 cc يعني 20 ml de la solution S0 à l'aide d'une burette كتحطها في un bécher, dans un bécher de 250 cc, ce qui veut dire 250 ml. Après on ajoute 20 ml d'eau distillée ماء مقطر dans un bécher de 250 ml. Après troisième étape, في le bécher de 250 ml on ajoute 10 ml de HCl concentré. علاش كنأجوتيو HCl concentré pour rendre le milieu acide. Après كتشد هاد لو ميلونج هذا كامل كتزيد عليه 5 ml ديال l'acide sulfurique H2SO4. Après on le porte à l'ébullition وكتغطيه بواحد الفيغ دو مونطر واحد 10 دقائق بحال هكاك. ابخي كتخليه يبرد لي refroidir. ابخي كتفلتريه sur un verre frité de porosité. Après laver plusieurs fois, le précipiter avec de l'eau distillée bouillante يعني سخون. من بعد قبل ما تفلتريه كتتعبى هذيك الفيغ فريتي شحال فيها M0 ديالها. Donc on doit peser le verre frité vide et sec ou كنقيدو la masse S0 la masse M0. Après veillez à ne pas jeter le filtrat, il sera utilisé pour le dosage du fer. Après on porte le verre frité à l'étuve, ce qui veut dire Fahrenheit à 120 degrés Celsius et laisser au moins 30 minutes. Refroidir dans un dessiccateur et peser les verres frités contenant le BaSO4. هذاك التعصب ديال BaSO4 كتقيد لا ماس M1 حيت عبرناه هو في طا انيسيال خاوي، ومن بعد من صفينا فيه هذيك لا سوليسيون عبرنا لا ماس M1. ابخي هذه بالنسبه لا بارتي الاولى. من بعد باش كتلقى لا ماس ديال داك التعصب اش كدير دلتا M1 موان M0. دونك كما قلنا كتعبر هذاك لو فيغ فريتي كتلقى واحد لا ماس M1 ديال التعصب هذاك البريسيبيتي دلتا M ديالو. باش تلقى داك التعصب شحال كيساوي كدير ليطا فينال موان ليطا انيسيال باش كتلقاه لا ماس ديالو لا ماس دو BaSO4 اوبتوني هي 0.360 غرام. كتقيدها شي واقع. ابخي كدوز لا دوزيام بارتي ديال لا مانيب le dosage du fer. كما كنعرفوا le dosage du fer est dosé volumétriquement par l'oxydoréduction يعني اكسيد اختزال. اول حاجه le filtre du dosage précédent يعني الفلتر اللي بقى في الدوزاج الاولاني est étendu à 250 ml. كتشد الفيول جوجي
كتصفي فيها داك الفلتره كتكبو فيها. ابخي كتزيد لو ديستيلي حتى لهداك لو تري جوجي. ابخي كتاخد هذيك لو بريز ديسي وكدير لها الدوزاج باش تبريباري لا سوليسيون ديال لا ريدكسيون دو فير Fe3+. La prise d'essai de 25 ml à l'aide d'une burette. Après que tu as la solution à l'ébullition, ajoutez doucement par petite quantité bout d'une spatule du chlorure d'étain SnCl2 jusqu'à la disparition du complexe ferrichlorhydrique jaune FeCl3. Veuillez ne pas mettre trop de SnCl2. يعني كتشد هذاك لا سوليسيون كدير ليبوليسيون الغليان. ابخي كتزيد عليها une petite quantité كميه قليله ديال SnCl2 حتى ما يبقاش الكومبلكس جون jusqu'à la disparition du complexe jaune. Après كتغفخوادي لا سوليسيون sous le courant d'eau. Après قبل ما تغفخواديها كتوجد لا سوليسيون ce qui veut dire ajouter rapidement en une seule fois 10 cc 10 ml ديال HgCl2 chlorure mercurieux. قبل فاش تكون كتغلي في الغليان في ليبوليسيون كتوجد نتا لا سوليسيون الثانيه اللي غادي تزيد في لا سوليسيون الاولى. لا سوليسيون الثانيه شنو فيها 100 مل ديال اجوتي 100 مل على دي بروفيت. اش كدير فيها 100 مل دو ديستيلي 20 مل ديال لاسيد سلفوريك H2SO4 5 ml de l'acide phosphorique concentré و quelques gouttes d'indicateur coloré كيما استعملنا في التي بي استعملنا الدابس. ابخي كتشد هذيك لا سوليسيون كيما قلنا في هاد ليطاب هادي on refroidit la solution sur le courant d'eau ajouté rapidement en une seule fois 10 ml de HgCl2 chlorure mercurieux. après كتشد هذيك لا سوليسيون على ما تبرد كدير لها الدوزاج باش هادي دوزيها بكادو CR2O7 bichromate de potassium. Mettre sous l'agitation continue de la solution préparée et faire tomber goutte à goutte. يعني كتحل هذيك لا بيغيت goutte à goutte à l'aide d'une burette le bichromate de potassium. شنو هو bichromate de potassium هو كادو CR2O7 كتبقى goutte à goutte كدير هذاك لاجيتاتور مانيتيك كدير هذاك لو بارون باش تحرك لا سوليسيون. ابخي ملي كدير غوت ا غوت علاش هادشي كامل باش نوطي هذاك لو فوليوم ايكيفالون. لا couleur verte des ions chlorure apparaît. Opérez alors lentement jusqu'à l'apparition de la coloration violette. ملي كتوصل لا coloration violette كتحبس qui marque la fin du dosage. يعني le volume équivalent شحال لقينا le volume équivalent كما قلنا لقينا 4.3 مل plus ou moins 0.1. هذا الفوليوم على l'équivalent. هذه دلتا في يعني l'incertitude يعني نسبة الخطأ. دلتا في عن فلامانيب غادي نقول لكم كيفاش تحسبوها.